melu keneh lho. Wis, teko tengah-tengah wis. Seperti inilah video amatir angin kencang milik warga yang menerjang alun-alun Ponorogo. Dalam video berdurasi 2 menit 5 detik ini memperlihatkan kencangnya angin yang berputar-putar layaknya angin topan. Angin kencang ini tidak menghancurkan kios-kios pedagang di alun-alun Ponorogo. Sejumlah warga khawatir dengan adanya angin tersebut, mengingat di perubahan musim kemarau ke musim penghujan ini Ponorogo rawan dengan bencana puting beliung. BPBD Ponorogo menghimbau masyarakat agar selalu mewaspadai adanya angin kencang musim pancaroba ini. Diharapkan warga untuk menebang pohon-pohon yang dinilai rapuh yang dekat dengan rumahnya. Selain itu, pohon yang melintang di tengah jalan yang kondisinya rapuh untuk segera ditebang. Hal ini karena membahayakan bagi pengguna jalan dan masyarakat yang melintas di jalan tersebut. Jadi untuk angin yang terjadi di alun-alun tadi, ini karena memang ini kan sudah mulai musim pancaroba. Jadi musim pancaroba itu perubahan dari musim kering ke musim basah. Di antaranya yaitu dengan adanya hujan lebat, kemudian disertai dengan angin. Itu yang terjadi. Jadi sudah sewajarnya kalau tanda-tanda yang seperti itu, angin kencang, kemudian angin topan dan yang lain sebagainya, ini adalah salah satu ciri khas perubahan atau pancaroba gitu. Jadi untuk himbauannya, karena ini musim pancaroba, yang harus kita persiapkan adalah untuk selalu mewaspadai terjadinya angin kencang. Di antaranya yaitu mungkin ada pohon-pohon yang besar di sekeliling kita yang memang sudah lapuk, itu seyogyanya segera ditebang. Kemudian ada juga pohon-pohon yang melintang di jalan, kalau memang itu berbahaya, itu lebih baik juga dipotong, berkoordinasi dengan pihak dinas terkait. Kemudian kalau rumah kita itu memang sudah lapuk, ya itu harus dicek dulu, karena banyak kejadian-kejadian selama ini rumah roboh, kemudian pohon tumbang dan lain sebagainya. Ini salah satunya kan juga kalau rumah itu kan memang sudah lapuk. Itu yang harus kita waspadai terkait dengan musim pancaroba ini. Sementara atas peristiwa angin kencang di alun-alun Ponorogo ini membuat perhatian khusus oleh BPBD Ponorogo. BPBD juga sudah menyiapkan berbagai upaya penanggulangan dan penanganan peristiwa bencana alam yang menimpa di Ponorogo. Dari Ponorogo, Sumarno, Garda TV. Garda Revolusi Multimedia.